Hasan Al-Attas rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Dalam kata-katanya mengingatkan kepada kita dalam adab bermuamalah, adab pergaulan. Sesungguhnya Islam ini menekankan dalam segala perkaranya dengan adab. Dalam makan ada adab, pada minum ada adab, majelis ilmu ada adab, tidur ada adab, masuk rumah ada adab, keluar rumah ada adab, masuk tandas, keluar tandas ada adab, pergi ke pasar ada adab. Walhasil segala-galanya itu tidak terlepas daripada adab. Semakin seseorang itu tinggi adabnya, maka semakin tinggi ilmunya. Dan seharusnya semakin banyak orang belajar, semakin dilihat adab dan akhlak daripada seseorang itu. Karena ilmu dan adab tidak dapat dipisahkan. Paham tu? Man izdada ilmuhu zada khuluquh. Orang yang ilmunya bertambah, mesti bertambah akhlaknya dan adabnya. Man tahawana bil adab, uqiba bihirmanis sunan. Wa man tahawana bis sunan, uqiba bihirmanil faraid. Orang yang dia mengabaikan adab-adab, lama-lama dia akan meninggalkan yang sunnah. Bila meninggalkan yang sunnah, maka lama-lama dia mudah meninggalkan yang wajib. Oleh sebab yang demikian, tidak dapat dipisahkan muslim daripada adab. Keseharian kita, khususnya di madrasah ini atau di rumah, maka hendaklah kita menjaga adab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada baginda Rasulullah teladan yang baik. Beliau mengajarkan kepada kita segala adab untuk menjadi contoh kepada kita dan kuat hubungan kita dengan baginda Rasulullah melalui adab yang diajarkan oleh beliau. Sehingga kita sentiasa hidup bersama dengan Rasulullah setiap hari melalui adab-adabnya. Dengan begitu bertambah hubungan kita dengan baginda Rasulullah makin rapat. Hubungan kita dengan Nabi makin kuat imannya, makin rindu kepadanya, makin teruja dengan mengikuti langkahnya. Wahakala. Orang yang dia cinta kepada Nabi mesti ikut apa yang dilakukan oleh Nabi. Kalau tidak, dia hanya sekedar dakwaan sahaja. Faham? Katalah Habib Ali mengatakan, wa idza talabta min ahadin hajatan. Kalau kamu minta tolong kepada seseorang, yang orang itu akhun munqadun, orang itu kawan kamu, yakni saudara rapat kamu, yang setia bersama dengan kamu, yang kamu kenal dia, yang rapat, kawan baik. Fashkurhu wathni alaihi bi khair. Kalau dia membantu, kita minta tolong kepada dia, dan dia tolong kita, maka fashkurhu, ucapkan terima kasih kepada dia. Wathni alaihi, puji kepada dia. Jazakallah khair, syukran, Allah barik fik, anta tayyib. Terima kasih dan puji kepada dia. Pujian ini adalah lebih kepada menghargai kepada bantuannya yang diberikan kepada kita. Pujian itu dalam bentuk doa, boleh. Semoga Allah bagi sehat kepada awak. Semoga Allah permudahkan segala urusan. Itu pun bahagian daripada ungkapan terima kasih dan memuji kepada orang itu. Katanya,
Fa inna man lam yashkurin nas lam yashkurullah. Orang yang tidak berterima kasih kepada manusia, hakikatnya dia tidak berterima kasih kepada Allah. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana manusia itu kalau berbuat baik kepada kita, tolong kita, tunaikan kita punya hajat, perbuatan orang itu adalah hidayah dari Allah kepada dia untuk tolong orang lain. Yang karena ilham daripada Allah kepada orang tersebut dengan menolong orang lain, maka orang itu tertolong. Maka dengan hakikatnya berterima kasih kepada dia, berterima kasih kepada Allah yang gerakkan dia untuk tolong orang lain. Faham dong? Dan ini untuk menjaga hubungan antara sesama kita, yang mana kita perlu menghargai ihsan daripada orang lain. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Siapa orang berbuat baik kepada kamu, balaslah dia dengan dengan yang cocok, yang sesuai. Oleh sebab yang demikian, kita ini dianjurkan dalam kita punya pergaulan untuk kita berbuat ihsan kepada orang. Dan orang yang berbuat ihsan kepada kita, kita perlu untuk membalasnya juga dengan ihsan. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kalau kamu diucapkan tahiyah, balaslah dengan yang lebih baik. Ihsan daripada orang, balas yang lebih baik. Jadi dalam adab kita berbuat baik kepada orang, orang itu dianjurkan membalas ihsan kita. Tapi kita yang berbuat baik tidak boleh menuntut balasan daripada orang lain. Ayat tadi kan dibagi tahu siapa orang berbuat baik kepada kita, maka balaslah dia. Ya, itu perintah daripada syariat untuk yang diberi kebaikan membalas kepada yang memberi kebaikan. Tapi yang berbuat baik, dia kena mesti tulus ikhlas kerana Allah, bukan untuk mendapatkan balasan daripada orang yang dia berbuat baik kepadanya. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan wala syukura. Mereka memberi makan kepada tawanan, kepada anak yatim, kepada fakir miskin. Lalu mereka yang memberi makan ini, memberi sedekah ini, katanya innama nut'imukum liwajhillah. Kami ini bersedekah kepada kamu, wahai tawanan, wahai anak yatim, wahai miskin. Aku beri kepada kamu bantuan ini, sedekah ini karena Allah. Apa buktinya? La nuridu minkum jazaan wala syukura. Saya tak mengharap daripada kamu balasan terima kasih ataupun apa-apa bentuk balasan. Jadi adab memberi tidak mengharapkan terima kasih daripada yang diberi. Adab yang menerima pemberian berterima kasih kepada yang memberi. Yang memberi mesti ikhlas, yang diberi mesti berterima kasih. Paham dong? Ini kalau kita diberi, kalau kita dibantu. Kalau tidak, wa idza lam yaqdhiha fala tattakhidhu aduwan. Kalau kawan kita yang kita minta tolong kepada dia, dia tak tolong kita. Dia tak bantu kita. Baik dengan sebab yang boleh terima atau tidak. Maka kata Al-Fadhil Habib mengatakan, fala tattakhidhuhu aduwan. Kamu jangan jadikan dia musuh kamu. Fatashtimuhu, sehingga kamu maki dia. Kawan apa itu? Kalau kawan mesti tolonglah. Kawan apa? Kawan tak setia, kawan tak betul, kawan yang jahat, kawan yang dia dah dah maki kepada kawannya sendiri.
wa taghtabuhu wa tu'atibuhu. Kamu umpat dia, kamu cela dia karena tak tolong. Fahimtum? Wa qul, dan katakan lam yuqaddirallahu dzalika. Ya, belum takdirnya Allah untuk dia tolong kepada saya, begitu. Kita dilarang untuk mempunyai buruk sangka kepada kawan kita yang kalau kita minta tolong kepada dia, dia tak tolong kepada kita. Memang adab di dalam orang minta pertolongan, kalau kita mampu untuk tolong, kita mesti tolong. Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajatihi wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah akan tolong orang yang tolong saudaranya. Allah akan penuhi hajat orang jika orang itu penuhi hajat saudaranya. Ya, kalau ada orang datang minta tolong, kita mampu tolong, kita tolong. Tak boleh kita tak tolong kalau kita mampu. Bila ada sebab-sebab tertentu kita tak boleh tolong, maka kita beritahu minta maaf, saya tak boleh tolong. Ini bagi yang dimintai tolong. Bagi yang meminta tolong, kalau ditolong, diucap terima kasih sebagaimana tadi Al-Habib mengatakan. Kalau tak ditolong, jangan umpat dia, jangan maki dia, jangan buruk sangka pada dia. Jangan jadikan dia musuh. Alas, mula sekarang jangan jumpa lagi dengan aku. Selagi engkau tak tolong kepada aku, putus silaturahim. Oh, kenapa begitu? Takkan persahabatan yang sudah lama terjalin. Karena satu dua perkara saja kita dah marah dan merajuk. Jangan harap aku jumpa dengan kau lagi. Jangan begitu. Aku tak nak cakap lagi dengan engkau. Jangan pijak rumah aku. Contohnya begitu. Jangan begitu. Tapi lam yuqaddirullahu laka dzalik. Allah belum takdirkan. Lebih kepada menyimpan hikmah. Supaya tidak terputus hubungan dengan kita punya kawan. Walaupun tidak menolong kepada kita, ya. Wa idza ra'aita insanan fi ma'siyatin, ini kita berhadapan dengan kawan ketika kita minta tolong kepada dia, diberitahukan macam mana kita punya sikap. Kemudian yang kedua, wa idza ra'aita insanan, adab dalam bergaul, kalau kamu melihat kepada seseorang fi ma'siyatin, dia banyak melakukan dosa. Au fi ghaflatin, atau dia lalai. Au majlis su'in, atau dia selalu berada dalam majlis-majlis yang tak baik. Majlis yang lara ke, majlis yang mungkar ke, majlis maksiat ke, hasil majlis yang tak betul. Atau au fi maksiatin, atau kamu nampak orang berada dalam keadaan musibah. Aksiden ke dan lain. Au fi baliyatin fi dinihi, atau orang itu mendapat musibah pada agamanya. Apa musibah pada agama? Orang itu tak sholat contohnya. Orang itu tak berpuasa contohnya. Ini musibah dalam agama. Karena hal-hal yang dituntut dalam agama dia tak lakukan. Au fi badanihi, atau kamu nampak ada orang kena musibah pada badannya, terluka, orang terkena api, wala orang cacat. Itu kan semua musibah juga pada badan. Buta, tuli, nampak orang seperti itu. Au dunyahu, atau kamu nampak orang berada dalam keadaan musibah pada dunianya. Macam mana musibah pada dunia? Dia gunakan keduniaannya untuk hal-hal yang mungkar. Dia tertipu dengan keduniaannya. Dia lalai dan leka karena keduniaannya. Itu musibah pada dunia. Fala tungkir alaihi, kamu jangan marah pada dia. Kamu jangan menghina kepada dia. Wala tushmit bihi, kamu jangan jadikan dia musuh kamu. Siapa dia? Dia mungkin orang bermaksiat, suka kepada maksiat, orang yang lalai, orang yang dia buruk akhlaknya, dia mungkin tak salat. Katanya, kamu jangan bermusuh dengan dia.
Apa sebabnya? Li'annaka la tadri madza yakunu aqibatu amrihi wa madza yukhtamu lahu bihi. Karena kamu tidak tahu apa yang akan berlaku pada penghujung penghujung kehidupan orang itu, dan akhiran hidupnya akan ditutup dengan apa? Orang itu nampak hari ini maksiat, hari ini nampak dalam majelis-majelis yang mungkar, hari ini dia berada dalam perkara musibah. Esok, lusa, minggu depan kita tak tahu. Mungkin orang itu dapat hidayah. Mungkin orang itu insaf. Hari ini nampak dia berada dalam majelis yang mungkar, esok dalam majelis ilmu. Ada kan itu di zamannya Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Seorang itu dia suka bermuamalah dengan riba. Hasil kerjanya itu bagi hutang orang untuk dapatkan pulangan lebih. Riba. Tapi satu hari hadir dalam majelisnya Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Mendengarkan tausiahnya Habib Hasan bin Saleh, dia pun insaf. Akhirnya dia berhenti bertaubat daripada bermuamalah dengan riba. Dia pun kembalikan apa yang menjadi hak kepada orang, dia pun tak ambil lagi hak orang. Akhirnya dia meninggal dunia. Awalnya dia banyak buat benda mungkar, penghujungnya baik. Ada seorang bernama Bal'am bin Ba'ura. Seorang yang awalnya banyak ibadah, tapi penghujungnya su'ul khatimah. Dengan demikian yang menentukan kepada seseorang itu bukan pada awalnya, bukan pada saat ini kita tengok kepada dia, tapi yang menentukan adalah penghujungnya. Hari ini kita pakai songkok, hari ini kita pakai jubah, hari ini kita pakai selendang, hari ini kita berada di mimbar untuk berceramah, kita tak tahu apa yang akan dilakukan pada hari esok. Kita nampak orang lain hari ini berada dalam keadaan maksiat, hari ini minum arak, hari ini dia bunda yang tak betul. Ternyata posisinya bertukar. Dia jadi orang baik, dia insaf. Mungkin orang yang tadinya pakai songkok belajar apa semua jadi orang tak betul. Kita tidak boleh jamin apa yang berlaku pada diri kita pada hari esok, lusa, dan seterusnya. Kita pun tak boleh jamin orang lain yang kita nampak hari ini tak elok, tak baik, kita belum tahu apa yang akan berlaku kepadanya pada hari esok dan lusa. Oleh karena sama-sama kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada nasib kita dan nasib dia, jangan mudah menghukum kepada orang dengan mengatakan orang ini ahli neraka, orang ini ahli bid'ah, orang ini ahli sesat. Kita pun saya ahli syurga, mana boleh tahu. Fahimtum? Qala Sayyidina Uwais Al-Qarani ketika melihat seekor anjing, dia mengatakan, anjing, nanti kalau kamu di akhirat aku dapat melepasi sirat, aku lebih baik daripada engkau. Tapi kalau aku tak dapat lepas sirat, engkau lebih baik daripada aku. Kepada binatang pun tidak mahu untuk mengukur dirinya, walaupun manusia lebih mulia berbandingkan dengan binatang. Tapi karena tidak tahu apa yang akan berlaku pada nasib seseorang. Faham? Karena sahabat radhiyallahu anhum hakadha, takut penghujungnya itu apa. Kalau Sayyiduna siapa, Abdullah bin Rawaha, saya ingat, Abdullah bin Rawaha ketika dihantarkan dalam peperangan Mu'tah, dia menangis. Kata istrinya, "Ai Abdullah, kenapa engkau menangis? Engkau takut kau berjihad?" Bukan aku takut berjihad, tetapi aku teringat firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa in minkum illa wariduha." Setiap kamu pasti akan melintasi kepada sirat yang dibentangkan di atas neraka Jahannam.
Saya tak tahu adakah saya akan selamat atau saya akan jatuh. Oh sahabi, dia sahabat Nabi. Yang dirisaukan, tak tahu dia akan lepas atau tidak. Fahimtum? Al-ibratu bil khawatim, yang menentukan kemuliaan seseorang itu penghujungnya. Dengan begitu kita belajar untuk tidak merendahkan sesiapa, hatta orang itu bermaksiat pada awalnya. Fa'inna al-amal bi khawatimiha, amal perbuatan seseorang itu yang menentukan penghujungnya. Fayambaghi laka hina idzin an taqula. Jadi kalau kita nampak orang itu bermaksiat, orang itu berumuran dengan dosa, orang itu buat benda tak betul, orang itu kena musibah. Jadi apa patut kita buat? Katanya, hendaklah kamu mengatakan alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Segala puji bagi Allah yang telah melindungi saya daripada apa yang menimpa kepada orang ini dan memuliakan saya lebih dengan kemuliaan yang banyak. yakni bila melihat orang dalam keadaan musibah melakukan kemaksiatan dan kita tidak melakukan, ya Allah, aku bersyukur kepada Engkau karena Engkau lindungi aku daripada berbuat maksiat seperti dia. Kalau ada orang kena musibah, eksiden, cacat, dan macam-macam, segala puji bagi Engkau ya Allah karena Engkau telah melindungi aku daripada musibah yang menimpa orang ini. Bersyukur mengingati nikmat Allah subhanahu wa ta'ala dengan apa yang Allah tunjuk pada orang lain, tanpa merendahkan orang itu. Tak boleh merendahkan orang itu, tapi menghargai nikmat yang Allah beri kepada dirinya karena tidak berlaku kepadanya apa yang berlaku kepada orang lain. Baik itu musibah pada akhlaknya, pada agamanya, pada dunianya, atau pada perbuatan maksiatnya. Faham tom? Ini adab ketika kita melihat orang lain berada dalam keadaan yang tidak baik. Maka kita bersyukur kepada Allah karena kita tidak melakukan apa yang dilakukan oleh orang itu. Pada masa yang sama kita mendoakan kepada orang itu supaya dia mendapatkan hidayah. Supaya mendapatkan hidayah. Dalam satu hari Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi lalu di satu tepi pantai. Kemudian dinampak di tengah-tengah lautan itu ada anak-anak muda gelak ketawa di atas perahu dalam keadaan mabuk. Ketawanya itu macam ketawa orang yang paling seronok dah. Tengah happy, tengah shock sendiri. Wallahu a'lam tengah apa dia. Walhasil dia happy sangat dengan perbuatan yang mungkar, yaitu minum arak. Ma'ruf Al-Karkhi yang mendengarkan perbuatan mereka itu bersama dengan murid-muridnya, kata murid-muridnya mengatakan, ya Syekh, udullaha alaihim. Wahai Syekh, doakan kepada mereka itu dengan doa kebinasaan. Semoga Allah jatuhkan mereka, tenggelamkan mereka, matikan mereka tengah-tengah laut. Kata anak muridnya melihat, ini orang minum arak, ini orang melakukan dosa besar. Maka layak untuk dihukum. Katanya doakan kepada Allah supaya binasakan mereka. Maka Ma'ruf Al-Karkhi angkat tangan. Ya Allah, kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti mana Engkau beri mereka gembira di dunia, berikan gembira kepada mereka di akhirat. Kata anak muridnya, ya Syekh, kami minta Engkau doakan kebinasaan kepada mereka, Engkau doakan yang baik-baik untuk mereka. Katanya, ya, saya doakan mereka supaya gembira di akhirat, karena tak akan mungkin orang gembira di akhirat kecuali dia berbuat baik di dunia dan dia insaf bertaubat kembali kepada Allah berbuat baik, maka dia akan gembira di akhirat. Kata-kata itu diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, digerakkan kepada hati anak-anak muda tadi yang minum arak di tengah-tengah lautan, insaf. Dia patah balik pergi ke tepi pantai, jumpa dengan Syekh Ma'ruf Al-Karkhi, langsung dia bertaubat kepada Allah dan meminta untuk dibimbing oleh Syekh Ma'ruf Al-Karkhi. Insaf, bertukar. Oh, baru saja dia minum arak.
Baru saja dia berbuat maksiat yang dosa besar. Ya, ya, yang boleh membolak-balikkan hati manusia adalah Allah Subhanahu wa taala. Diubah hatinya oleh Allah daripada suka kepada kemungkaran untuk dia insaf dan berhenti daripada berbuat mungkar. Dia bertaubat kepada Allah. Apa yang kita belajar di sini daripada Syekh Ma'ruf Al-Karhi, bagaimana menyikapi orang yang berbuat dosa. Kalau didoakan supaya mendapatkan hidayah. Jangan sekali-kali mendoakan kebinasaan kepada orang lain. Nah, fa inna hadzal qawla amana min kulli musibatin wa fitnatid din. Sesungguhnya doa tadi, yaitu alhamdulillahilladzi afani mimma abtalahu bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Kata-kata itu adalah sebagai pendinding yang membawa keamanan daripada segala musibah dan segala fitnah dalam agama. Wa syifaa min kulli maradhin wa musibah, dan menjadi sebab perlindungan dari Allah daripada segala penyakit dan segala musibah yang berlaku pada tubuh badan. Walau kana makan ifham walzam wa kun, jadilah kamu orang-orang yang alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Naam. Ini adab dalam pergaulan bila melihat orang melakukan maksiat. Wa idza ra'aita insanan yudhiru laka shadaqah. Ini adab pergaulan yang ketiga. Kalau kamu melihat seseorang yudhir laka shadaqah, orang ini menampakkan persahabatannya dengan kamu. Akrab, senyum, tegur sapa dengan elok, jabat tangan bersalaman, nampak mesra. Wa yuqabiluka bil qawli thayyib, dan dia mengatakan kata-kata yang elok, yakni ucapan salam, apa kabar, keluarga sehat semua, macam mana kampung, semua okey, semoga Allah berkati kepada kamu. Ini kata-kata yang elok, kata-kata yang baik. Tapi orang ini wa yusirru lakal adawah, orang ini menyembunyikan permusuhan. Wa yaghtabuka fil ghaibah, dan mengumpat kamu di belakang kamu. Ketika jumpa elok, senyum, cakap baik dan doa dan macam-macam, mesra. Tapi di belakang dia umpat, dia maki, dia musuh dan macam-macam. Macam mana kita nak berhadapan dengan orang seperti ini? Menampakkan persahabatan tapi menyembunyikan permusuhan. Apa patut dibuat? Katanya fala tahtik hadzal ghidha. Kamu jangan dedahkan tirai yang menutup ini. Maksudnya dia menyembunyikan permusuhan, maknanya yang disembunyikan itu tertutup. Sebab dia tak dedahkan permusuhannya dengan kita. Yang ditunjukkan apa? Persahabatan, berjabat tangan, memperkenalkan diri, mungkin dia cakap elok-elok. Itu yang kita nampak. Yang kita tak nampak dan tersembunyi permusuhannya dengan kita. Maka kata Syekh di sini mengatakan, kamu jangan buka tirai itu. Tirai apa? Tirai permusuhan. Maknanya, janganlah kamu wala tuwajihu bil jafa. Kamu jangan kaku pada dia. Jangan kasar pada dia. Allah, awak senyum-senyum tipu, sandiwara, awak hipokrit, awak munafik. Oh, tak boleh macam tu. Kita tahu dia musuh kepada kita, dia umpat kita, dia fitnah kita. Walaupun kita tahu. Selagi dia menampakkan niat yang baik, sikap yang baik, maka kita pun kena meraihkan sikap yang kita nampak daripada menghukum kepada sikap yang tersembunyi dan tidak nampak. Faham tak? Fala tahtik hadzal ghita wa tuwajihu bil jafa faqad ajallaka man ya'sika mustatiran
wa adhhir lahu annaka la ta'lam mimma yaqul faqad ajallaka, sesungguhnya dia telah menghormati kamu walaupun dia bermaksiat kepada kamu di belakang kamu, tapi sekarang ini dia senyum, dia mesra, dia berjabat tangan, dia oke. Walaupun di belakang dia maki, dia jadi. So, macam mana? Jangan kita menghukum apa yang dilakukan di belakang kita sehingga kita mengabaikan apa yang ditunjukkan di hadapan kita. Dia mesra, kita mesra. Dia berjabat tangan, kita jabat tangan. Dia elok, kita elok. Yang di belakang, yang dia buat dilakukan, anggap saja kita tidak mengetahuinya. Wa adhhir lahu annaka la ta'lam mimma yaqul illa ma yuwajihuka bihi wa bihadzal khuluqil azim tu'amilu jami'a man tu'ashir min ahlin wa waladin wa garibin wa habib. Dengan cara ini kamu bergaul. Cara apa? Lebih menilai kepada orang daripada apa yang ditampakkan. Bukan apa yang disembunyikan di belakang, apa yang dilakukan di belakang. Zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baginda Rasulullah berhadapan dengan kaum munafikin. Kaum munafikin menampakkan di hadapan Nabi hormat, menampakkan di hadapan Nabi sokong, menampakkan di hadapan Nabi dia sholat bersama dengan Nabi. Kadang-kadang ikut berjihad dengan Nabi. Walaupun di belakang dia cakap benda-benda yang tak elok pasal Nabi. Ini kan sama dengan yang contohnya yang disebutkan sama Habib tadi. Diambil daripada kisah yang berlaku di zaman Nabi SAW. Macam mana Nabi menyikapi kepada kaum munafikin. Datang Sayyidina Umar bin Khattab. Ya Rasulullah, ini Abdullah bin Ubay bin Salul, dia banyak bikin hal ini. Dia senyap-senyap, banyak buat benda tak elok. Bila dipanggil, ditanya, betulkah kamu buat begitu? Wallahi saya tak buat. Dia kesumpah macam tu. Faham tak? Seperti kisahnya pembangunan Masjid Dhirar yang tujuannya untuk merosakkan kaum muslimin. Ketika ditanya, kenapa kamu bangun masjid? Betulkah kamu buat masjid untuk memecah belah umat Islam? Wala yahlifunna in aradna illal husna. Ada mana ada? Kita tak bangun bukan untuk itu, kita bangun untuk kebaikan, untuk sholat, untuk i'tikaf. Dia tipu. Betulkah kamu yang memfitnah Siti Aisyah? Dia kata, oh tidak, wallahi saya tak mengatakan. Dia guna sumpah. Di dalamnya benci kepada Nabi. Ketika Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, bila ini Abdullah bin Ubay bin Salul bikin hal selalu nih, biar saya penggal kepalanya. Kata Nabi, jangan. Kita berinteraksi dengan dia selagi kita boleh nampak apa yang dilakukan baik di hadapan kita, yang disembunyikan kita tak tahu, maka kita bergaul dengan baik, tapi dengan hati-hati, supaya tak terpedaya dengan perangai orang yang seperti ini. Jadi, berinteraksi dengan orang yang dia menampakkan persahabatan namun menyembunyikan permusuhan adalah kita menyikapi kepadanya dengan baik melalui sikapnya yang baik ingin bersahabat. Pada masa yang sama kita berhati-hati daripada niat yang tersembunyi di dalamnya, yaitu bermusuh atau tidak suka dengan kita. Dengan begitu kita berhati-hati dan tak tergelincir untuk terlibat dalam permusuhan orang itu. Intinya, janganlah menimbulkan permusuhan kepada orang yang mahu menghulurkan tangan untuk bersahabat. Walaupun orang itu mungkin bersandiwara atau seorang yang hipokrit. Bersandiwaralah kepada orang bersandiwara. Iqbal dhawahirahum wa kil sarairahum ila al-muhaimin barru wa infujuru. Gerak. قال ولا تطمع أن يكون لك في السر والعلانية سواء
فإن هذا مما لا يكون. ولا تحزن ممن تتقرب أنت إليه بالمودة والملاطفة ولين القول وطلاقة الوجه، وهو يتباعد عنك قلبا وقالبا، فإن ذلك في الغالب مما لا يجدي إذ الصفات لا تندى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. أي ما توافق هناك في عالم الأرواح ائتلف هنا في الدنيا، وحصلت بينهما المودة والقربة والأنس والصحبة. وما تناكر منها هناك في عالم الأرواح حصلت بينهما هنا المباعدة والقطيعة والوحشة. فلا تتعب نفسك، ولا تضرب في حديد بارد، ولا تطلب ما لست له بواجد، لا سيما إن خالطه داء الحسد الذي إذا خالط الدين فسد فسد فسد. فسد وأوهن الروح والجسد. فإن ذلك الإنسان لا يقبل في مصالحتك صرفا ولا عدلا، ولا يصافيك جدا ولا هزلا. قال الشاعر: كل العداوة قد ترجى إزالتها إلا عداوة من عاداك عن حسدي. ولا تعجب مما يقع عليك من الأذى منهم والمقاطعة والعداوة والمجانبة، وخصوصا المعاصر فإنه لا يناصر، وهو الذي يدعي أنه مثلك وخير منك، ونسيبك الذي ترجع أنت وهو إلى أب. فإن هؤلاء في الغالب لا ترى منهم إلا ما يغمك ويكدر عليك، إلا من اتقى الله وخاف وعيده وقصد بطاعته وعلمه وعمله وجه الله الكريم، وقليل ما هم. فإنما تتعجب إذا رأيت منهم الإكرام والمواساة والزيارة والمحبة. قال الجنيد رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين: أصلت أصلا لا أشتغل بعده بما يرد علي من المشغلات من جميع ما في الكون، أن الدنيا دار هم وغم وبلاء وفتنة، ومن ومن لازمها. ومن لازمها ولازم أهلها أن يتلقوني بكل ما أكره. فإن تلقوني بشيء مما أحب فهو فضل، وإلا فالأصل هو الأول. لا إله انتهى. إلا الله. قال: ولا تطمع أن يكون في السر لك في السر والعلانية سواء. Kamu jangan mengharapkan pada seseorang itu apa yang ada di dalam dan apa yang ada di luar itu sama. Jangan selalu berpikir begitu, karena kita tidak dapat mengetahui apa yang ada dalam hati orang. Yang kita boleh tahu dan yakin apa yang dia tampakkan pada kita. Kalau menampakkan permusuhan, dia bermusuh. Kalau menampakkan dia persahabatan, dia ingin bersahabat dengan kita. Walaupun kita mendengarkan hal-hal yang tak elok tentang dia, apa yang dia cakap di belakang kita. Kita tidak boleh menghukum apa yang dia buat di belakang kita tanpa kita ketahui. Yang kita boleh sikapi adalah apa yang ditampakkan. Dia senyum, kita senyum. Dia ingin bersahabat, kita pun menghulurkan tangan untuk bersahabat juga. Jangan mengharapkan daripada seseorang apa yang ada di dalam sama dengan apa yang ada di luaran. Fa inna hadza mimma la yakun. Yang ini hal yang mustahil, karena kamu tak mungkin tahu isi hati orang itu apa. Wala tahzan mimman tataqarrabu anta ilaihi bil mawaddati wal mulatafati. Kamu jangan merasa sedih bila berinteraksi dengan orang yang kamu telah mendekatinya dengan kasih sayang, dengan lemah lembut, walinil qaul, dengan kata-kata yang baik, wa talaqatul wajh, dengan wajah yang senyum. Akan tetapi dia yataba'adu anka qalban wa qalaban. Dia menjauh daripada engkau. Kamu dah datang, kamu dah senyum, kamu dah ziarah, kamu dah beri hadiah, kamu dah tegur, kamu mendekati, kamu cuba rapat, tapi dia tak tegur, tak mau rapat, tak mau layan, tak mau berbuat baik. Macam mana? La tahzan. Jangan kamu sedih. Biar saja.
Artinya, janganlah kamu menjauhkan diri daripada orang yang tidak mau mendekati kamu. Biasa saja. Tak perlu sedih dan tertekan dengan orang itu kalau menjauh daripada kita. Yang penting bukan kita yang melakukan salah kepada dia. Fa'inna dzalika fil ghalibi mimma la yujdi. Yang demikian itu tidak bermanfaat. Ya, ini kalau kamu nak marah kepada orang itu tak ada guna. Yang kamu boleh buat, tidak merasa bersedih dengan sikap orang itu. Idza safatu la tanda. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni merujuk kepada batu itu tidak akan mendatangkan embun, yakni tak ada guna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-arwahu junudun mujannadah. Ruh itu bermacam-macam bentuknya. Fama ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Ruh yang di alamnya bertemu dengan yang lain dan saling mengasihi, maka ketika di dunia orang itu akan saling mengasihi. Yang di sana tak cocok, maka di dunia pun tidak cocok juga. Ai ma tawafaqa hunaka fi alam al-arwah talafuna fi dunya wa hasalat bainahuma al-mawaddah wal qurba wal uns was suhbah wa ma tanakara minha hunaka fi alam al-arwah hasalat bainahuma huna fi al-mubaadah wal qadiyah wal wahsyah. yakni ruh di alamnya. Dan semua manusia ini pernah berada di alam ruh. Yang pernah berada di alam ruh dan bertemu satu dengan yang lainnya dan cocok dalam pertemuan itu, maka ketika berada di alam dunia dia cocok, dia jumpa rapat, senang. Yang di sana tak cocok, maka di dunia tak cocok juga. Jadi tak perlu runsing dan risau ketika berhadapan dengan orang yang tak cocok dengan kita, karena mungkin di sana tak cocok. Yang di sini hanya terjemahan sahaja. Intinya, jangan runsing, jangan risau, berusahalah untuk memperbetulkan keadaan berhubungan dengan orang lain. Bila ada kesilapan daripada kita, segeralah untuk memperbetulkan kesilapan tersebut. Fala tud'ib nafsak, kamu jangan bikin susah diri kamu. Wala tadrib fi hadidin barid, janganlah kamu memukul diri. Maksudnya janganlah kamu merasa terbebani dengan hal yang sedemikian. Wala tatlub ma lasta lahu biwajid, kamu jangan cari apa yang kamu tak mungkin dapat. La siyama in khalatahu da'ul hasad, lebih-lebih lagi kalau orang itu yang perangannya tidak suka kepada kamu adalah berpunca daripada penyakit hasad dengki. Alladzi idza khalatahu ad-dina fasad, kalau orang hasad dengki ini kalau terkait dengan agama akan merosakkan agama itu. Wa wahana ar-ruh wal jasad, dan akan melemahkan ruhnya dan serta jasadnya, yakni ruhnya menjadi lemah, tidak menjadi segar dengan kebaikan. Justru terpengaruhi dengan keburukannya, dengan sifatnya tidak baik. Apa puncanya? Hasad dengki. Itu penyakit yang paling berbahaya kepada seseorang. Lebih berbahaya daripada kanker. Fa inna dzalikal insan la yuqbalu fi musalahatika sarfan wala adla wala yusafiyaka jiddan wala hazla. Qala syair, kullul adawati qad turja izalatuha, setiap permusuhan itu ada peluang untuk dihilangkan permusuhan itu untuk menjadi persahabatan. Illa adawata man adaka an hasadi, kecuali kalau orang bermusuh dengan kamu karena hasad dengki, tak ada ubatnya. Jadi macam mana berhadapan dengan orang hasad dengki? Sabar aja. Jangan peduli. Jangan sedih. Wala ta'jab mimma yaqa 'alaika min al-adha minhum. Kamu jangan merasa hairan bila berhadapan dengan orang-orang yang hasad dengki selalu mengganggu kamu. Buat ini salah, buat itu salah. Jangan hairan, itu biasa. Kerenahannya orang hasad dengki memang cari salah dan cari pasal dengan orang yang dia hasad dan dengki kepadanya. Wal muqata wal ada wal mujanabah, kamu jangan merasa hairan dengan perbuatan mereka mengganggu kamu, memutuskan silaturahim kepada kamu, menimbulkan permusuhan dengan kamu, menjauhkan diri daripada kamu. Jangan hairan, benda itu
lumrah berlaku bila orang hasad kepada kamu. Wa khususan al-mu'asir fa innahu la yunasir. Wa huwa alladhi yadda'i annahu mithluka wa khairun minka. Al-mu'asir al-mu'asir. Al-mu'asir fa innahu la yunasir. Orang yang sebaya dengan kamu, mungkin sama dalam halaqah, sama dalam kelas, sama dalam peringkat. Kalau ada hasad dengki, apa biasanya kamu dengar? Kamu ustaz, saya ustaz. Kamu syekh, saya syekh. Kamu daripada madrasah ini, saya daripada madrasah ini. Kamu daripada tarekat ini, saya daripada tarekat ini. Sama-sama. Kenapa awak lebih baik daripada saya? Saya lebih baik daripada awak. Macam itu. Bila selevel, maka dan ada hasad dengki satu dengan yang lain, sukar untuk seseorang itu dapat berhadapan dengan seorang yang sebaya, yang selevel, bila satu dengan yang lain hasad dan dengki. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis mengatakan dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa umat-umat sebelum kamu. Penyakit itu adalah al-hasad wal baghdha. Hasad dengki dan sifat benci. Itu penyakit yang amat berbahaya. Tak boleh senang dengan kegembiraan yang ada pada orang. Dan itulah penyakit pertama yang menimpa kepada iblis. Yang dengannya iblis itu dihalau. Sehingga iblis lebih mempertahankan egonya karena hasad dengki berbandingkan dia untuk insaf dan kembali bertaubat kepada Allah. Dia tak nak. Pasal apa? Hasad dengki kepada Adam. Bukankah iblis berpeluang untuk insaf dan bertaubat? Ya, dia berpeluang waktu itu. Tapi dia tak nak. Justru mempertahankan permusuhannya. Apa sebabnya? Hasad dan dengki kepada Nabi Adam. Nah. Wa huwa alladhi yadda'i annahu mithlaka wa khairun minka wa nasibaka alladhi tarju anta wa huwa ila ab. Fa inna ha'ula'i fil ghalib la tara minhum illa ma yaghummuka wa yukaddir 'alaik. Illa man ittaqallaha wa khafa wa'idah. Kecuali kalau orang itu termasuk orang yang bertakwa kepada Allah dan takut kepada hukuman Allah Subhanahu wa taala, mungkin saja dia boleh berubah. Poin hadha semua. Agil faham. Wa qasada bi ta'atihi wa ilmihi wa amalihi wajha Allah al-karim wa qalilum ma'hum. Tapi yang seperti itu sedikit sekali. Qala Junaid rahimahullah. Junaid mengatakan, as-saltu aslan la ashtaghilu ba'dahu bima yaridu alayya min al-mashghalat. Saya meletakkan satu konsep untuk saya pegang. Dan saya tak akan berpindah daripada konsep itu selama-lamanya. Yakni ada satu kaidah yang dia pegang. Dan saya pegang itu selama-lamanya. Dan saya ukur segala sesuatu yang saya hadapi dengan konsep itu, dengan kaidah itu. Ini segala apa yang dihadapi oleh Junaid bin Muhammad diukur dengan konsep itu, dengan kaidah itu. Ini kaidah nih, kaidah yang super luar biasa. Karena segala permasalahan yang dilalui, dia akan tengok pada kaidah itu, dia pegang kaidah itu. Sehingga masalah tak jadi masalah. Apa sebabnya? Dia dah ada kaidah. Apa katanya kaidah itu? Katanya annad dunya daru hammin wa ghammin wa bala'in wa fitnah. Sesungguhnya dunia ini adalah tempat susah, sedih, musibah dan fitnah. Kita hidup di mana? Kita hidup di dunia. Dunia ini penuh dengan kesusahan, penuh dengan kesedihan, penuh dengan musibah, penuh dengan fitnah. Bermana kita hidup di negeri atau di dunia yang sifatnya itu empat tadi. Wa min lazimiha wa lazimi ahliha an yatalaqawni bi kulli ma akrah. Kalau dunia ini sudah memang itu sifatnya, berarti orang yang hidup di dunia
berhadapan dengan orang-orang yang hidup di dunia, maka mesti akan mendapati hal-hal yang dia tak suka. Ada suka orang susah, adakah orang itu suka kepada susah? Tak ada. Tapi hidup di dunia mesti berhadapan dengan susah. Sebab dunia ini tempat yang susah. Orang masuk kolam renang, pasti basah atau tidak? Pasti basah. Adakah orang akan marah masuk kolam renang? Kenapa saya basah? Dia boleh cakap macam itu? Tak boleh. Sebab dah masuk kolam renang, lazimnya mesti basah. Sama juga di dunia ini, sukar, susah, fitnah, bala. Orang masuk berada di dunia, berhadapan dengan kesusahan dan kesukaran, bagi dia wajar saja. Memang ini tempat orang berhadapan dengan susah, macam orang masuk kolam tadi, mesti basah. Paham dong? Jadi ketika diberitahukan demikian, berhadapan dengan permasalahan apapun di dunia, melalui orang ke, musibah ke, ini dunia. Nampak macam mana? Fa in talaqana bi syai'in mimma uhibbu fahuwa fadlun. Kalau saya ini berada di dunia, ternyata saya ini tidak susah, tidak ada musibah, tidak kena fitnah, maka itu satu anugerah yang luar biasa saya dapat. Macam orang masuk swimming pool, kemudian keluar, tak basah. Kan hairan dia, kenapa tak basah? Alhamdulillah tak basah. Dia akan merasa hairan kalau tidak basah. Hidup dunia ini akan merasa hairan kalau tidak berhadapan dengan musibah, tidak berhadapan dengan masalah. Sebab tempat dunia ini tempat masalah, tempat ujian, tempat dugaan. Wa illa fal aslu huwal awwal wallahu a'lam.